Madame, besonnesch Freed dierft Iech de Geste vun der Regierung gemaach hunn, déi hir Intentioun sot, fir eng Fondatioun Grand-Duc Jean ze maachen, déi déi zäitgenëssesch Konscht ënnert een Daach ging bréngen. Eist Land huet e ganz schéin Stadmusée no beim Palais. An de leschte 20 Jor hunn déi Responsable vun désem Musée vill Oeuvres d'art kaaft. Ech hunn de Choix vun hiren Acquisitiounen verfollegt, deen mat wéineg finanzielle Mëttelen gemaacht ginn ass. D'Kris an der Ekonomie war eng gewësse Brems. Ech muss so ginn, dass eng moderne Konschtmuseum schonn ganz laang zu mengen geeschten Aspiratioun an Objektiven gehéiert. An ech sinn méi ewéi frou, dass d'Regierung d'Kreatioun vun der Fondation Grand-Duc Jean decidéiert huet. De Professor Joseph-Émile Müller huet meng Goût fir d'modern Konst façonnéiert an ech si ganz stolz op de Renouveau vun de lëtzebuerger Molerei a Skulptur.